Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа, афицарцәа, аҿарацәа рыла иахаҭәааит. Урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥснытәи Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу реиҳау аҵараиурҭақәа ирылгаз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи. Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иатәу Краснодартәи ауниверситет аушьҭымҭацәа адипломқәа ранашьара мҩаԥган ԥхынгәымза 13 рзы. Ауниверситет анапхгара аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа раҳәо азеиӷьашьарақәа рзыҟарҵеит, ҳаҭыр зқәыз асасцәа ракәзар, арҵаҩцәа здыррақәа ҳараку аҿар реиҵарааӡа ирбаз аџьабааӡа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Акурсантцәа аоркестр инанагӡоз агәырӷьаратә марш иацныҟәаны шьаҿеиқәшәала аратә плац ианысит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа аԥсуа афицарцәа аҿарацәа адипломқәеи ауниверситет ишалгаз ала адырга ҷыдақәеи рнапаҟны ириҭеит. Краснодартәи ауниверситет ари Урыстәылатәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа рахьтә даара зымҽхак ҭбаау методикатә ҵарадырратә центруп. Ара аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа иахьеиҵарааӡо, насгьы рквалификациа иахьеиздырҳауа ҵараиурҭоуп. Аԥсни Урыстәылеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа абҵарамза 11 2009 шықәса рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Аԥснытәи акурсантцәа Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны иреиҳау аҵарадырра роуеит.